yoga thanbang aseke kapangcheng. Article 244A lapen media literacy apothak maike pedo ponje. Carbing Long Term Council Chairman Quarter atheng no kedo Rusem Sonsing Ti Park Pangram Su. Cardom nili Carbi Berta Tambang Thare Chesong Tero non Bertang Tonpen RJ Tham. Carbing Long Patanjali Youth Summit Tumpen Pai Pai ni Pai Trok CR ni pen Pai Pai Thong Kebrai CR ni an Ning Kora Po Parman Dipu Mahila Summit Long Yoga Thanbang Seke Pangcheng Ponlo Laso Yoga Seke Long Bharat Swabhiman Trusta Cherapdun. Carbing Long Autonomous Council Town and Country Planning Town Committee Lapen Handloom and Textile Asaikam IEM Roton Teron Arideng Pen Pai Pai Troxy Arni Difu Mahila Samiti Asai Hemalong Pai Pai Thom Kebre Si Arni An Kapado Ponchi Yoga Thanbang Asekeamo Ingpupon. Alang likang pu alam thi along yoga ka Charlie pen okpra na phan mesen la pen nona por boreng kawe abang pu abang phia phan yoga ka Charlie pen ale do o pusi pajirmi dam প্রার্থনা করিছো যে এই 25 দিনীয়া যেটো ট্রেনিং সেন্টার হব সফলতাৰে পৰিপূৰ্ণ হ'ব আৰু এই আৰম্ভ হয় সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলং লগতে অসমতে এটা নতুন অধ্যায় আৰম্ভ হ'ব বুলি ভাবিছো Hemtun angbong ta yoga ka Charlie chihungnang jipua sonta em teron pending jepon Pai Pai ni Pai Trok CR ni Dipu Rong Thang ke CSI Hemalong ada por Pai Gracia por Malompen Perangkia Mai Kangni Perangkia Mai Long ke se Mai Pu Bijoy Be Kongchun Bang Moniram Tokbi ke se Klembang Merging Kroatum Chetongdon Perangke amayalong KSA Maipu Bijoy Bepen Kaning Jepon Atengke Carbing Long Aradatum Akemang Article 244A ke hang kodaksi ke chokche kelele kidolangma Bangso Opota ke Wangji Pai Pai ni Pai Kre Troxy Arni Hemprek ke hang asong do an ching room si Bangso Opotak ching mai ching sai pado ponchi Lapen media literacy apotak satame Pai Pai ni Pai koira phopen ni Pai thom kep Arni an ni pho harman pado ponchi Lasi hala Bangso Arni rat atum satame kachatong dun edge aphansi KSA Maipu Bijoy Bepen Perangke amayalong ning Jepon Article 244A apotak itu reconciliation meet so nilitum rangji 17 na kosar ni 66 pun alabange number 2 bangge media literacy program itu ke banggi 25 to RT gitu 5 days program tu isi pun Carbing Long pen NC setum gitu so ke song an ma kele dunai la pon tum le ni kedar pasi kosong si lap so kele dun hekjima kopi aprang itu ke claim tang ke chok chebang kopi ma hal bang so do we autonomous state ke ha song tum same isi one view do nai la ban one platform ban han thek nai hal so ke mang ban sin tu ke bang ji 17th earning so reconciliation meet la so ni tum patuji Rusem Sonsing tila ke Carbing Long ahem pulo pule pudet seta henone alang lia joini si Carbing Long akhayatum mithang alongri mate Carbi anglong pu kachipu longlo Bonta piniarni Rusem Sonsing tiaphan Carbing Long kachariatum matha pon krang mate kelang pon pangkrewea sonsi thekpon long Carbing Long Autonomous Council Chairman Kotara Thengno along amat kedo Rusem Sonsing ti park along kaiketa pangram susi thekpon long bom Bangkaprek akhayatum anok bea sonte bangso park ko ansi ke palang mejune lake lakha pora marsi un eset anji lapen isi kamang humeme alam abangke Carbing Long Autonomous Council a Chairman Kotara Thengno amat kedo Rusem Sonsing tia park kai keta ke thekdak adim ko sonsi ke pangram long lok maputa matha pon meme alam binong Number 22 Sarupathar MEC constituency angkang Balipathar number ador solong kido PHC langan kropen rada tumaphan lang pithek thedet pusi kat news channel perangke birta nang pale
Karbi Anglong Autonomous Council Public Health Engineering Department pen roda phan isi kemesen kang thirjer alang ke pajun longji aphan pura along langang kro salam pilo kasalam pen pining an ke lahai alang angkro ajar kiding owajok non ke heno thailo athe lahai alang angkro along ke lang chari lapen ave kirui thuk kasalam kave dena pot non ke thang nat tarada tuma phan ale pitek thedelo Hinag dak pada ke nikan si dolobo. Ini ida. Ada department asal kaselami pan berita nang CNM. Oh ni tum thana tham lah eta jo bang nan tuda bang suman mere. Yang ke poin ko thon tu than dam he. Tum bang thom dam lah. Nang itu ngah pong than dam tapi selam pan wang wedi. Ini ke tok wa pi he lam lah sin tum bang thom dam po tum ya so pan than dam lah. Pai ni phai trok arni balibathar number ador solong ke do lang angkro setami kedam tang penangan ajar kiding pen loka henu penajok aphong ang songa sorajuma phan pachinilo seta anu cheden wangwe lasinon aki mi kang ni Karbi Anglong Autonomous Council PHEM pen lahai lang angkro ke lang chari pen rot atumisi mesen kang thirjer alang ki junlong chia phan tuning rialam chathandun Bayan subdivision angkang number ador solong dak isi Karbi Anglong Autonomous Council pen PHE pu Public Health Engineering mane dak tibok terai ke do rong arar tam phan isi kang thir adalang pajun longya phan water supply labang solang dak atengki la pen dak kado ka salam pilo stame pini ni tum thek ponlong la so tengki do stame do pakejoi la pon theklong pima nong hajong ni tum alang li dak ke do bang phu pen ni tum karju ponlong pen alang li phan ni tum phan nang pachini ke la puhan lo je ladak lang ipang siba mesin stame henodak la pason sini tum pachini kasi alang li tum pen apong lo ke thek ding phan pachini lo te boy fish ta dak pini ani an stame kaselama phan nang humri bre kasi alang li tum pachini kasi non kang ni mi Karbi Anglong Autonomous Council PHEM atum puthot lahai hui adim kelang chari pon pen ka humri pen puthot dak te bok terai ki ongdung arad atum isi kang thiret alang ki jun longya phan alang li tum te bok terai arad tum pen chuling ri alam tum han pachini kasi lahai ka do ka bi adi pi pon pen puthot kelang chari pon phan se chu pachini asi bukajan pen nili anon terang katnis lang hello isi ok pranaphan akinang sot kejun alang jongsi meme pulote dak pensi munit atum keso haihuyanta nang klangpo lasi Karbi Anglong Autonomous Council PHE asai campaign puthot ave kirui thuka salam pen rodaphan mesen lapen ingthirjir kejun alang ke pipon thekji aphansi rod atum tawar cholang rintilo Birta Bangkela Pansi Kangton Poniklo, Lang Bomtha Kat News na Domit Hagme Korang 2.